Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! I un felis anochi. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas ku e programa Prohibí pa Lubidá. I manera nos a anunsiá un 30, 45 minüt pasá awe un invitado speshal tambe. Un di esnan ku por konta realmente kiko a sosodé den Fòrti na momentu ku a disidí riba e tema di hospital nobo. Anto nos lo tende awe di su banda kua tabata ta e instrukshon, e opdracht ku nan en todo kaso den nan partidonan a haña pa nan tabata tin i a fiha nan posishon formando parti di e koalishon di Gabinete Schotte. Pero promé ku nos yega inanan, Di mes, nos puntonan ku bosan por komuniká ku nos durante e programa aki, e selular kaminda bo por manda mensahe di teksto sinku diesocho bintikuater 58, mensahe di teksto sinku diesocho bintikuater 58, e telefon aki no ta wòrdu kontestá, simplemente mensahenan di teksto Sinku 18, 24, 58. Nos BB pin di MFK ku ta 29 CBA un tres sinku. E BB pin di MFK ku ta 29 CBA un tres sinku. I un anunsio pa otro siman e lo wòrdu kambiá pa un Blackberry nobo. Pero no wòri, tur esnan ku t'ei outomátikamente bosan lo wòrdu di backup i ora restore riba e Blackberry nobo, bosan lo ta riba esun nobo outomátikamente sin ku nos tin ku add bosan. Ke men e e pen 29 CBA un tres sinku, otro siman e ta kambia, pero e kambio lo sosodé outomátikamente sin ku bosan ta ripará e diferensha. E adres elektróniko pa kalke mensahe, respondi, òf kalke konseho òf kalke tema ku bosan ke pa nos atendé durante e programanan djamars, djaweps òf riba djasabra, nos email adres info at mfk punto an ku pronto tambe lo bira mfk punto cw, e kódigo di pais Kòrsou dot cw. Ku tuvallig nos invitado djawe tabata parti tambe di e kambionan aki pa Kòrsou por haña su riba e red digital su propio extension ku den e kaso aki ta dot cw ku ke men Curaçao Willemstad. No Curaçao West Indies sino e ta nifiká Curaçao Willemstad. Por sigui nos atrabes di nos kuenta di Twitter automátikamente boso ta keda haña update Artíkulonan ku frakshon di MFK ta saka atrabes di nos kuenta di Twitter ku ta Appelstart Gerrit Schotte, nos Twitter account Appelstart Gerrit Schotte, Facebook dot com ku atrabes di e kuenta Schotte Gerrit bo ta bai na Facebook dot com slash bo ta teken Schotte Gerrit pega na dje, bo ta drenta riba e kuenta, riba esaki awe un programa kayente Kaminda dokumentonan, potrètnan, informashon, videonan ta wòrdu butá pa asina bosan di un forma verídiko i di un forma balansá por saka bosan konklushon. Facebook dot com slash Schotte Gerrit. Tambe nos kuenta di Instagram ku ta Appelstaart Gerrit Schotte, Instagram ku ta Appelstaart Gerrit Schotte. I manera ya ta un kustumber atrabes di nos kanal di YouTube, bo ta bai na youtube dot com Bo ta teken Gerrit Schotte pegá na otro, bo ta drenta den nos kanal i nan bo ta haña tur nos programanan di Prohibí pa Lubidá digitalmente uploaded pa mañan den oranan di mèrdia trempan. Bo san por haña e programa djawe, skuch'el e bèk di nobo òf p'esan ku a pèrdel e awe live outomátikamente skuch'el e mañan pa promé bia. I un saludo na mi mama ku tambe te kaminda e ta ayena nan siguiente dia tur dia kaminda e ta biba e ta skucha e programa di mi i ku ayera den un kombersashon ameno el a bisa mi e ta gosa e programanan. Su so ku su so ayenan te na Belgia ta skucha. e programa Prohibí pa Lubidá. Un saludo, mami, stima bo masha hopi mes e trabou aki pa nos pais. I shownan awe, manera mi a indiká, un invitado speshal, un di esnan ku a forma parti di Gabinete Schotte. Hopi kambio ku ta tin, pero e tabata un di esnan ku a drenta den e kambionan ku a a sosodé. Pero promé ku nos bai nanan, i mi ta anunsi'é, Carlos Carlitos Monk, eks minister pa Enseñansa, Deporte i Kultura, pa Pueblo Soberano. Mi tin ku menshoné, Carlitos, yama un bonochi, pero nos ta bai ku un kos kayente mesora. Dal bai. Felis anochi a tur presente i danki pa e oportunidat di por invitá mi kompartí e momentonan aki ku pa mi ta momentonan hopi, laga nos bisa, hopi valioso henter e proseso ku nos pais ta konta. Awe un programa sinsero, Carlitos. Sí, sí, sí. Awe nos mester di meneer Monk bai Habrí. Habri e kurason i laga tur e akontesimentunan den pasado sali. Pasobra e pueblo aki meresé di sa tur e bèrdatnan. Pero awor aki, Jeff, ban prepará e promé soundbite ku nos tin i ban tende kiko pasa djaweps anochi. Na momento ku mi ta pidi un vraagpunt, na momento ku m'a ripará ku moshonnan den e reunion públiko Diripiente e anochi ei un ta laga gobièrnu duna su konseho riba e moshonnan. Ban ku e promé. Tin mas miembro ku a firma e moshon ku ke hasi un aklarashon? Meneer Schotte, ki bo Vraag punt, sí. Un vraag Duna punt? aclaracion. Pero es, nos nos no ta den cosa. Pa señor presidente sa, mi tin un vraagpunt ora bo caba cu e ronda di aclaracion. Esnan cu a firma. Tin mas hende cu tin aclaracion? Si esey no ta e caso, vraagpunt di señor. Danki, señor presidente. Señor presidente, awe gobierno no ta duna conseho riba e mocionnan? M'a spliké na mas un okashon ku e ta posibel, nos ta nos por pidié, e no ta obligatorio. Pero nos eigenlijk riba pregunta di señora Constancia, Minister Hodge a duna su opinion, pero nos por puntra un bia mas. Meneer, Gobierno ke duna opinion riba e moshon aki? Señor Presidente, Gobierno lo sostene e mocion 100%, pero ke pone si un punto acerca cu ta den cuadro di deugdelijkheid van bestuur, Gobierno lo kier a añadi un punto abou na e decision caminda cu ta pone cerca cu miembronan di e gabinete aki lo wordo exonera di posibel claim of claimnan a consecuencia di e mocion aki di Parlamento. Ba scucha bon, e ta bisa bo cu e ta bay 100% eens cu e mocion cu E 11 miembronan, huntu ku e ladron di asiento ku ta sostené gabinete Wiels Hodge, pero ku un kondishon, ku ta bini eksonerashon pa reperkushon. Skuch'é bèk, skuch'é di nobo. Nan nos rewind e. Señor Presidente, Gobierno lo sostene e mocion 100%, pero ke pone si un punto acerca cu ta den cuadro di deugdelijkheid van bestuur, Gobierno lo kier a añadi un punto abou na e decision Caminda cu ta pone cerca cu miembronan di e gabinete aki lo wordo exonera di posibel claim of claimnan a consecuencia di e mocion aki di Parlamento. Danki. Ke esaki? Señor Carlos Monk, nos tin un gobierno cu ta tuma decision den forti, e ta core pa responsabilidad den oranan di merdia den primera tanda. Señor Hodge como Prome Minister demisionario ta contesta cu awe el a bini anto el a laga, e ta bay laga over na Parlamento tuma decision p'e. Dus el a bin sconde tras di Parlamento. Na momento cu nan ta expresa a traves di un mocion, y un mocion ta un deseo. di Parlamento. No lubidá e kaso di UTS ku e moshon di Parlamento riba e trahadónan uitzendkracht di UTS. E ta bis'é, e ta bisa na momento ku e ta duna su opinion, su konseho riba e moshon, ku ku un kondishon e lo hasi 100% lokual e 11 miembronan di Parlamento ke. Eksonerashon. E mester di un vrijwaring. Esaki ta duna bo tur indikashon ku señor Hodge i e otro un ocho ministernan profeshonal sa ku ta bai tin reperkushon finansiero. Bo opinion? Wak, e punto ta, mi ta kere nos den pais aki nos yega, nos a yega pa, nos ta bruhando masha hopi kos den otro. Wak, nan ta papia, hopi hende ta papia trias politicas. E trias politicas ta tres poder manera nos sa. Separashon di poder. Separashon di poder, pero tur podernan ta igual. Tin un dje podernan si ku no ta skohe ku ta esun e poder hudisial. Ku ta wòrdu skohé, pero nos no ta bai na awoki. Pero entre parlamento i gobièrnu mester tin un un naturalmente den nos den nos sistema parlamentario mester tin un sistema di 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 laga nos bisa igualdat. Ke men dikon? Pasobra e reperkushon ora un minister tuma un mal desishon no e e e e responsabilidat ministerial ta mucho mas alto ku si un parlamentario mes mester tuma un mal desishon. Pasobra ora un parlamentario disidí algu te minister tin ku ehekut'é. Claro. Anto anto den e kaso aki si bo por pidi eksonerashon awor figura bo ku parlamento ta tin e laga nos bisa e e Potestad, e e poder. potestad e mekanismo pa eksonerá bo. Esei ta impliká ku bo tin ku hasi tòg un mal gobernashon? Esei ta impliká ku tersero no por claim bo tòg? Pasobra e indikashon ki ta duna ku su konseho ke tin mester di vrijwaring p'e ehekutá 100% e moshon di e 11 miembronan ku ta sostené koalishon ta indiká bo ku señor Hodge komo profeshonal sa ku e lokual ku nan ke oblig'ele pa hasi, oblig'ele. Pasobra tin tur indikashon ku ta p'e motibu aki gobièrnu a kai. Sí, no, i si e ta bisa bo ku e mester un eksonerashon pa posibel reperkushonnan di claim, e e ta bisa bo ku simplemente tende lokual ku bosan ta busa mi hasi aki ta bo ta papia di ondeugdelijk bestuur. Juist. I el a us'é tambe. Sí, mi ta bai hasi on paso e hecho ku bo haña eksonerashon mes no ta kita e ondeugdelijkheid, no ta kita e mal gobernashon. Juist. E ta kita por ta ku parlamento di sa oke nos ta exonerá bo di claim pero un tersera si pasobra bo ta papia di terseranan si por claim bo ainda. Anto te esaki mi no ora mi a tende e kos aki anto naturalmente bo ta tende ku ta un òrdu ta duna si bo no ke tuma bo konklushon esei naturalmente kada ken ku su propio responsabilidat Pero pa pero pero bo ta bo ta manda un gobièrnu hasi algu ku ta práktikamente bo ta bisa e tende praktiká mal gobernashon, anto e ta un òrdu e ta, anto si no tuma bo konklushon. Lokual Carlos Monk a kaba di bisa, e òrdu. Skuch'el p'esnan ku no a skucha pasobra na momento ku mi ta hasi e vraagpunt pa tende si gobièrnu tin un konseho riba e moshon di e 11 miembronan, n'e momento i despues ta bin stemmotivering di e Votashon ku ta bai tuma lugá riba e moshon. Anto tende e deklarashonnan aki, anto e ta toka juist e punto ku bo a kabi di bisa, Carlos. Òrdu. Skuch'el pa bo mes. Tin mas miembro, señor Asjes. Danki, señor presidente. Señor presidente, e ta fácil. Den política, sea bo ta político, no político, profesional of no profesional, en ta existi vrijwaring den política. Den política, señor presidente, bo tin sosten di parlamento y esey ta nifica cu parlamento ta duna direccion. Anto ta sea bo ta sigui e direccion Of, señor presidente, bo tin cu saca bo conclusion. T'esey ta gobernacion. Awor, señor presidente, esaki no ta un deseo. Mescos cu Parlamento si ta shaf. Nos tur por a mir'é, nos por ta di acuerdo of no, pero ministernan demisionario, despues cu nan a disolve Parlamento, worde manda cas. I remplasá. Ke men no laga nos hiba e diskushon aki. Señor Presidente, Esaki ta un òrdu. Ami ta bis'é flat. Boso a tende? Señor Asjes djaweps anochi a disidí di bòlta awo ku Parlamento ta duna òrdu na e poder ehekutivo. Esaki ta eksistí, señor Carlos? No, pasobra bo tin separashonnan di poder, no. Parlamento ta e poder legislativo, Parlamento naturalmente ta kontrolá, e tin e budgetrecht naturalmente, i Parlamento ta kontrolá gobièrnu. Korekto. Ke men e podernan ta riba mesun nivel. Ke men e kuenta di duna òrdu, no? Un tin shèf riba un gabinete ku la lokual nos Bo por konosé bisa mi, bo por bisa gobièrnu. si, pero si parla ta parlamento ta sostené gobièrnu den nos sistema parlamentario. Den nos sistema parlamentario ta asina. Pero unda nan Pero tin ku diskutí e òrdu aki? Pero na Unda mom nan tin ku diskutié? Den parlamento òf den kantor di Samenwerkende Partij? Ora Korekto. koalishon ta Sí. sinta, e e e e e tres lidernan den ladron di asiento, ora nan ke sinta stem af, maneho, vishon, whatever nan ta hasiendo, konforme nan akuerdo firmá dia 12, 12, 12, esei nan ta hasiel apart. Den parlamento shownan no ta isistí lokual señor Asjes ta papia anochi djaweps. Òrdu. Mi ta kere su emoshonnan i e set i gana di bira prome minister den e gabinete politico nobo ta bes ta influenciando cu e ke mustra con ta manda den e pais. Pero un parlamentario ni un parlamento den su mayoria no ta manda un gobierno bay ehecuta ondeugdelijk bestuur. Yo, e na Y e ta punto esaki ta. ta locual Ta esaki ta Hodge e issue. ta manda como señal duidelijk den direkshon Te di e esaki ta e diesun issue. miembronan. Te esaki ta e issue. Ku ami no ta bai ehekutá ondeugdelijk bestuur. Juist. Ami no ta bai tuma un desishon kaminda despues ta bai buska mi kas ku m'a traha e último bintisinku añanan pa mi por paga mi hipotek pa mi kasá ku mi yunan por biba den dje, anto awor ta bin busk'ele pa kit'ele pasobra m'a kometé fayonan ku mi tabata sa antisipadamente. Anto ta p'esei no kier a parti e konsehonan di Financiën ni tampoko di Departamento Hurídiko di Gobièrnu. Anto straño, no? Señor Hodge den oranan trempan di atardi mèrdia ta bisa ku el a bin pa Parlamento tuma su desishon. Anto eri bo tin ku share tur dokumento ku gobièrnu tin pa un Parlamento por tuma un desishon. Pero lamentabel i ta p'esei Frakshon di MFK no a bai ni di akuerdo ku e moshon di 11 ni di akuerdo ku e moshon di par. Paso par den su moshon kaminda e ta buta ta disidí ta bisa ku mester haña informashon pa nos por bai over na disidí. Parlamento no ta disidí lokual e poder ehekutivo mester tuma komo desishon den Fòrti. I ta masha simpel. E moshon aki ta yega Fòrti. Mi ta kere señor Hodge tin ku warda gewoon e gabinete nobo sinta, keda sin tuma niun desishon ku tambe lo mustra ta ki tipo di gabinete profeshonal nan tabata, pasobra simplemente si no tin boluntat polítiko tin kobardia, Carlos, Pero no ta un eksistí, tin gobernashon. no ta eksistí ku bo ta bin ku ministernan profeshonal. Na momento bo ta minister, bo ta bo ta bo ta di un funshon públiko i bo ta di un funshon polítiko. Ke men verhaal ku hende profeshonal si awor nos a mira en bèrdat ki ta un taken zaken kabinet ki ki e kos a para bira. Ke men e kos simplemente un un fachada pa pa tapa tur pa tapa esnan ku no por sinta òf no ke sinta pa tuma desishon. Korekto. Laat mi pone asina. Awor. Awor ta bon pasobra si bo ta paga kuenta di òrdu, pone òrdu tambe i bisa ban pasa lei ochenta binti no. Sí. Pone òrdu i bisa ban pasa e lei, e inisiativa di lei ku a traha pa evitá ku nan ta òrta asiento. Pone òrdu bisa no. Korekto. Carlos, abo tabata haña òrdu? No. Bo tabata sigui tur ordu? Den sentido, den sentido ku bo ta sigui sierto direkshon naturalmente polítiko, basá riba bo propio ideologia naturalmente i basá riba e ideologia di partido. Pero. Lokual ta ta inkorekto? Lokual ku, lokual ku si ta ordunan ku ta kontra di bon gobernashon naturalmente no ta ordunan ku bo bo por sigui komo minister. Kon kon e No por ta. desishonnan No kon e por ta. desishonnan rondó di henter e proseso pa hospital nobo a kana segun bo impreshon durante Laga mi gabinete pone Schotten? asina aki. E proseso of mi a sinta na juni nuebe di juni 2011. I segun mi te ku e promé seis pa nuebe luna, práktikamente tur siman nos ta tin un eksposishon di hospital di e minister di di salubridat. E ta Señora eksponé Constancia. tur e proseso ku ta kana i mi segun mi ta masha hopi presentashon a bini di Osona, di su propio di su propio ekspertonan, SG tambe. Te ku si mi no ta erá e propio minister Wales nos tabata bo sa di un forma chistoso tabata bisa ku si ta asina aki anteor i laga ta si ta pasobra ta salubridat públiko so ta trata akinan. Den tur e reunionnan. Den tur e reunionnan Di ke men gobièrnu. nos tabata altamente informá di tur e prosesonan ku tabata kana. Usona a dediká masha hopi tempu na splika henter e gabinete ki ta pasando. El a bin ku tur su ekspertonan tambe. Anto mi ta kòrda e desishon pa Usona tambe a wòrdu di share den ministerat i i tur minister a bai eens pa Usona i mi ta kòrda ku den e kaso aki ta asta minister Wilson mes tabata un dje esnan ku tabata pro pro pa Usona bai ku e proseso no pasobra naturalmente uno e ta alivia e propio minister e propio gabinete ku tabata bezig di salubridat ku ta bezig ku mas proseso naturalmente i bo ta deleger esei na usona ku tabata un alivio i nos sa ku usona ta un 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 nos ta sa tambe i sa ku usona ta un tin e kapasidat pa hasi el. Dus e parti di usona awor di share. Dus bo ta bisa bo tabata bon informá den Konseho No, di nos Minister. tabata Ta tin kompletamente transparensia transparensia shen por total, shento? 100%. Tur 100%. paso ku a wòrdu tumá Financiën tabata bin, SG ku awor aki ta minister tabata tabata bin tambe. Sí, sekretaris general Sekretaris di Finanzas general. tabata envolví den un team tékniko ku tabata wòrdu informá dor di Sona i finalmente tabata prepará desishonnan ku tabata tin Korekto, ku ke bin men direkshon di no tabata tin gobièrnu. nada nada ku no tabata transparente i nos tabata na al tanto di tur proseso. Tur e ministernan tabata al tanto di tur proseso ku tabata pasa den salubridat ku mi ta por bisa ku ta un dje proyektonan Den mi konsepto di mas amplio ku mi a mira kon kon el a wòrdu aangepak pasobra bo ta tin un sigur un un stappenplan segun mi ku tabata tin sinku Korekto. seis blachi. Korekto. Ministerio di Infrastruktura, bo ta kòrda e ròl ke tambe tabata tin na momento ku tabata tin ku analisá mas di dieseis tereno, vooral na momento ku a bini na diskushon e tereno na Jonoordenweg ku lo ta un tereno eigenlijk ku un destinashon pa agrikultura, Soltuna, tur e diskushon a wòrdu no un bia papiá den Konseho di Minister, vários bia. Vários bia. I un tim a wòrdu hinká den otro di parti Ministerio di Infrastruktura, den e tempu dirigí dor di Minister Charles Cooper, i nan a presentá un rapòrt final tambe. Tin un pida, algu ku nos ta bai skucha ta e chiste nobo, mi ta kere di ayera, di un di e lidernan ku tabata forma parti di e koalishon. Abo scucha, pero Carlos scucha pa nos bin bek kico di berdad ta hunga rol den Forti den e tres partido politiconan cu tabata ta na altura di tur e proceso pa yega na un hospital nobo cu ta un un di e ingredientenan den tur e stapanan cu tabata tin cu tuma lugar den reformanan den salubridad publico. Paso no lubida, hospital no ta soluciona problemanan den salubridad publico. Hospital ta un di e ingredientenan kardinal si pa por zorg ku fondonan den e fondo sigur di ZVOV, Ziektekostenfonds, no ta paga lokual na final e no tin ta drenta den kaha di gobièrnu. Mester bini un hospital nobo ku ta wòrdu operá, eksplotá efisientemente sin defisiensianan i tampoko Ku tur, mi ta kere despues di sinkuenta i piko aña papiando di un hospital nobo, nos meresé un hospital nobo pa nos por enkaminá e proseso ku huntu ku tur e otro medidanan òf akshonnan ku tabata tumando den salubridat públiko, receptregeling, importashon di remedi, márgen di remedi riba merkado lokal, NBG, Nieuwe Beloningssysteem pa Integratie di spesialistanan, BZW, integrashon di BZW ku SVB. Pero ban scucha e pida aki, anto Carlos un djis aki bo reaccion ki esaki tin di haber cu decisionnan cu a worde tuma den pasado. Scucha pa bo mes. Pa bo por elabora logicamente pero p'e ta un tiki mas dirigi pasobra nos tin mas item tambe. Un un punto mas tambe cu naturalmente a bini dilanti, bosan tabata den gobierno aña pasa na momento cu a start e trayecto pa loke ta trata e tereno di Amstel via di Usona. Ta kico bosan ministernan a haci anto Rina? Komo ke men kiko nos Ke men di, minister nan tambe tabata den e, ke men di, nan tambe tabata huntu den e trayekto aki, nan boso tabata huntu den gobièrnu aña pasá, tabata den, den, anto dikon, dikon a, a sali ku e trayekto einan, anto awor aki nan ta kambi'é, awor si di. No, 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 mi ta kere bon komprendé ku bo permití yuda bo tòg. Uno, e asuntu di Amstel aki no tabata un desishon di. Hunta di Komisario di Aqualectra huntu ku e minister enkargá ku Aqualectra, esei ta unu. Dos, promé no, a nan mi konta den mi a bis'é den reunion ayera, ta Colón tabata kier a kumpra pa e parti di konstrukshon di hospital, e sentro di kompra di Colón ku ta propiedat di un famia na Kòrsou. Ami ta kòrda bon kla ku un dje ministernan a keda bisa mi ku ta Colón ta e solushon. Colón tabata tur kos, no tabata ku keda bai Amstel mes, ta Colón keda bai. Esei ta unu. Ora mi a puntra dikon Colón, no, nos ta kumpra Colón. Ora mi a puntra kuantu ta pidi pa Colón, nan di no, diesnuebe mion, pero nos ta bah'é, negosh'é bah'é na diestres, diesdos mion. Kiko a pasa? Anto mi tin testimonio di e famianan. Dos minister ku awe ta den oposishon a bai negoshá ku e famianan doño di Colón pa baha e deal, pero den e deal un dje rumannan, un dje yu dje doño, un dje yunan dje doño, huntu ku e dos ministernan mester haña un miyon pa nan tres parti bou di nan bou dje deal. Ora ku e prijs no a baha sufisiente pa nan por hunga e wega, e ora a drop Colón pasobra no ta tin un miyon pa parti bou di nan pastechi. Bolo, anteor a busca antes e den si tin wega pa hunga. Anto esey ta bon pa pueblo sa, anto bon pa bo sa tambe, ta pesey a cambia di repente di Colón bay Amstel, Pero pasobra dikon no bo ta trae si e wega di e un miyon pa parti. Dikon señor Wilson señalando esey awor kendo dikon no señal'e for dje Pasobra dia ku bo awor ta maña sa? sa. Si, Awor pero bo maña mes sa ta mi bisa ruman. bo ta ta sa for di bia pasá bo ta bisa bo ta. Awor maña sa mi ruman. Pesey mi ta bisando bo, Ok. ta pesey e wega awor e cosnan ta sali. Pasobra awor nan ta cuminsa sali papia ta dicon a cambia di colon bay Sí. otro. I boso a skucha? A puntr'ele si ministernan di bo partido ku ta sintá den Fòrti formando parti di e poder ehekutivo di gobernashon, nan no tabata sa di e proyekto i un alternativa tereno di Amstel pa por traha hospital? Carlos, bo tabata parti di Gabinete Schotte. Claro, no solamente parti di Gabinete Schotte, mi tabata forma parti un tempo di, si mi no ta era di december te cu mei, si mi no ta era tambe di e hunta di comisario di Aqualectra. I den hunta di comisario di Aqualectra bo ta tin, mi por bisa un di un dje comisarionan cu tabata hopi activo y hopi eficiente cu ta señor Werner Wiels tambe den hunta di comisario di Aqualectra cu tabata, nos tabata na altura di tur e procesonan aki te cu hasta Henter e kos a kuminsá na momento ku a a a stòp tambe e e bou di Aqualectra na Amstel Su tambe. edifisio Su di ocho mil edifisio vierkante meter. ku la kosta 93, 94 mion. Sí. Nan tabata bai hür pa diesinku aña na un balor di 66 mion florin, anto ku e opshon pa kumpr'el despues di diesinku aña pa 28 mion. Korekto. Dus tur hende ta sa esei. I na momento ku a tuma e desishon. Den Raad van Commissaris bo ta tin ruman hòmber di Helmin Wiels tambe, no? Sí, sí. Mi por bisa un dje komisarionan hopi, hopi efisiente, hopi aktivo. Mi ta tin bon, bon komunikashon kuné. Anto un hende hopi al kaso tambe. Korekto, wèrdat. Sí, ku ta tuma desishon al kaso tambe basá riba dokumentashon. Bon, pero e tin, e tin den su curriculum, e tin e parti tékniko tambe. Korekto. Ku den e statutnan ta eksigí. Korekto. Bo mester tin un Komisario, ku ta forma parti di e hunta di komisario ku tin e karakteristikanan ku juist Ke men, Werner Wiels ta bottom di. line ta ku tur hende tabata informá dje tereno di Amstel. Ke Korekto. men, Pero den Forti, abo komo minister enkargá di enseñansa, salubridad, enseñansa, deporte i kultura, i bo otro dos koleganan, mi ta kere den e tempu No, e tabata Lionel Jansen i Cadel Wilson. Sí. Boso a forma parti di e desishon tòg? Nos a forma parti di tur desishon den ministerat. Korekto. A analisá dieseis tereno, a keda kuater komo e mihó opshon. I mi por bisa ku e desishonnan ku wòrdu tumá den ministerat tabata base di konsenso. Korekto. Na momentu ku un minister Nos a bisa. konta kabes? Ami komo presidente di e raad ei, Miami ta konta kabes un bia ku boso a. Nunka nos no a konta kabes. Si ta tin Kasonan kaminda un minister mester tin mas tempu pa analisá e dokumentashon òf ta tin vraagpunten, nos ta para e desishon pone, no, nos ta par'é anto bin. Su siguiente raad of despues dos raad bin atrobe riba e desishon na momento ku tur hende tin e consensus ku mi ta pro e desishon. Anto esei tabata liña di ken? Esei tabata e lokual ku ku minister president den e kaso aki abo semper a bisa ku nos no ta konta kabes nos ta sali akinan ku un desishon unanimamente. I esei mi por bisa 99, 99,9% di tur e desishonnan tabata basá riba esei. Sí, Riba anto sero, konsensus. anto 0.1% ku bo ta referí na dje, mi sa ta kua kaso tambe. Anto, SSA. lokual ku, lokual ku mi por bisa ta ku nos ta debatí fuertemente i den e kaso aki Minister Wilson tabata un djesnan tambe ku tabata eksigí semper, no? Hopi aclaracion pa hopi punto. Naturalmente cu su experiencia que tin, e ta, el a, el a, e tabata yuda tambe e toma di decision den e casonan aki. Dus, no tin pakico laga nos bisa di un proceso asina grandi cu no tin transparencia manera nos a bisa. Un dje proyectonan cu a wordo trata mas tanto den Raad van Ministers ta e proyecto di salubridad, no? E seguro basico, naturalmente mara tambe cu cu hospital, cambio di tereno, cu tur eseinan. Dus esey transparente, transparente. E grabacion cu nos a caba di tende awor di pueblo tabata ta di ayera Merdia. Pero scucha kico pasa djis despues. En bes di contesta e pregunta cu señor Carlos Monk a caba di contesta, e ta minister, e por papia. E compadre ey cu ta papia den noticia ayera, en ta minister. El a sconde semper e responsabilidad di gobernacion tras di personanan cu el a el a bay a bay su dilanti, el a propone nan, nan a bira minister, Awe e ke papia pa boso, Carlos. E ke splika lokual no a sosodé paso e no sa òf e sa bon bon kon e kosnan a bai pasobra bosan tabata komunik'é di tur desishon, toh? No solamente esei, pero nos a tin reunionnan manera mi ta kere tur partido tin tambe i e raadbeslissingen, a base di e raadbeslissingen bo ta diskutí esenan tambe den seno di partido. Dus tur raadbeslissingen wòrdu Ora ta diskutí. tin reunion djarason, djamars òf djaluna, Helmin Wiels ta tin konosementu di tur e puntonan di agenda ku ta bai tuma lugá riba djarason? Claro, claro. Dikon? Kiko tabata sosodé? No, bo ta reuní riba e puntonan, bo ta analisá e pakiko i e dikon i bo ta diskutí tur e puntonan ku tin di den. Promé ku reunion di Promé ku gobièrnu reunion, djarason. naturalmente. Bo ta hasié semper. Dus mi ta kere tur partido ta hasié i ta un kos sano tambe, no? Claro, claro. Ta un sano pasobra e ora tur hende sa kiko ta pasando. Pero skucha kiko a pasa ayera ora e ta desviá for di e pregunta Ku si su ministernan tabata sa di e tereno di Amstel, ante ta bai enteramente otro un kaminda. E ta bai direkshon di Colon. Ke menos ta bayendo pariba, el a disidí bai pabou kontestando señor Morgan Isenia ku e dianan aki ta yenando e lugá di señor Dwight Rudolfina. Pero tende kiko a pasa djis despues di su deklarashonnan. Mi tin na liña, si mi no ta ekiboká, señor Layo de Freitas, no? Di Colón. Señor de Freitas, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi na bo oyentesan. Awor einan mi ta skucha Parlamentario Wiels a hasi un deklarashon ku na un dado momento aparentemente henter e edifisio di Colón lo tabata hungando un ròl den e asuntu di hospital nobo etcetera ku aparentemente lo Boso la ofresé sèn ku tur eseinan pa pa e deal di Colón aki nan la bai dor. Kiko ta bo ta bo reakshon riba esaki? Bo sa Morgan, laga mi bisa bo esaki, eigenlijk ami mes no a tende masha hopi hende a yama mi, pero tipo di hendenan asina e ora nan ta papia mi no sa lanta nan fei tera. Un koe mi ke pa pueblo sa of pa Will sa, pasobra mi sa ken a duna e informashon, pero ami no ta tin kombersashon ku niun minister, niun hende di gobièrnu, Kepa ta tin papia di dieseis miyon pa bai diesnuebe miyon, anto mi sa si ta ami of un di mi rumannan lo a haña un miyon, pero nunka m'a deal ku gobièrnu. Fei dia nos a tuma Colon over, mi kuminsá fei Landslaboratorium, ku e Kankercentrum, ku e Bureau Vrouwenzaken, ku e Ban Bario bek, tur e kos ei, tur tur e bianan ei hendenan ei ku ta mèsti yen kos den Colon aki, anto na final nan ta bin huur na Colon. Anto dia ku ta tin papia ku hende a kumpra kolon òf ku gobièrnu kier a kumpra kolon, mi sa ku ken gobièrnu a papia, so ku ami si gobièrnu no a papia, anto ta ami ta esun ku ta atendé kolon eigenlik pa mi mama, so mi mama ta hende malu. Bo komprendé? Ke men di unda Wiels a sali e koe mi no sa, anto si Wiels a bisa. Ku Wiels tin prueba grabá ku riba papel, anto Wiels saka nan, si no e kumsa bisti saya. So bo sin ta kere tin ku bisti saya. Pasobra e ta indikando awor i nan den su deklarashon ku ta di famianan di Colon aparentemente lo ta biniendo dilanti awor akinan ku bosan la ofresé sèn na ministernan keseinan pa. Shonnan, Colon a bira su desviashon ayera ora a puntrele su ministernan kiko nan a hasi den Forti. Señor Carlos Monk, ex minister di Enseñansa, Deporte y Cultura a caba di bisa bosan cua y con decisionnan a tuma luga den Forti. El a bisa bosan nos tabata bon informa. Usona a traha den total transparencia. A tuma bou di tur circunstancia ta tin consenso. Consenso ke men cu tur nuebe minister of e totalidad di esnan cu ta ey presente a bay di acuerdo cu e decisionnan cu a wordo tuma. Y Amsteltrein a bira un alternativa na momento cu a stop un debakel financiero mas cu tabata bay tuma lugar den nos pais na momento cu Aqualectra y UTS, solamente cu na momento cu nos a drenta den gobierno UTS, señor Cooper como minister encarga di transporte y telecomunicacion a logra para e proceso di cu nan a bay over na firma contractnan pa bay huur edificionan cu otronan ta bay traha pa nan lease pa diescinco aña En bes di bai buska manera di haña un hipotek traha edificio barata, pasobra dikon mi ta bisa barata? I, i, i di otro un, sorry no, prome ku mi lubida, di otro un banda, stel mes. No, ta prohibí pa lubida, Sí, dus dal sí. bai. Stel mes ku e no a wòrdu informá. Ora bo haña raadsbeslissing siguiente djarason dja bene, bo ta bisa tende ministernan trek esei in, toch? Sí. Trek e in. Bo sa no a bin trek e in siguiente Ke men siman djarason. esei no a sosodé. Ke menshonan pa bosan komprondé e proseso, bon ku bo a bis'é, Carlos. Raad van Minister ta tuma lugá awe djarason. Desishon a kai siguiente dia, Sekretariado di Konseho di Minister tin besluitenlijstnan kla. Señor Wiels ta haña besluitenlijst di e desishonnan di e reunion ku a tuma lugá ayera pa djabièrnè o mas tardá djaluna. Djarason siguiente siman, mi promé agendapunt ta aprobá notulonan di e reunion di siman pasá. Anto, si tin algu ku no ta klòp òf ministernan ke bin bèk riba un desishon ku a wòrdu tumá den seno di gobièrnu, ku normalmente ta un kos vervelend, Korekto. pasobra na momento ku gobièrnu tuma desishon, henter e aparato ta kuminsá move rondó di e desishon ei. Ke men, ku otro palabra, ehekushon i implementashon di e desishon ta kanando kaba. Pa ora bo yega djarason, ya kaba ami komo promé minister I esun ku ta zet voor e reunion, si ta tin algu robes lo matende fe djaweps djabièrnè kaba. Paso no lubidá tampoko, djaweps nos ta bai rueda di prensa. Anto tur desishon grandi ku a tuma lugá den gobernashon di dies di òktober te ku dos dies di òktober 2010 te ku bintinuebe di sèptèmber 2012, tabata wòrdu komuniká den ruedanan di prensa transparentemente. I mi ta kòrda, foral ora e desishon grandi aki a kai, Minister Constancia huntu ku Isona a tira un rueda di prensa su djaweps despues. Ke men, si ta tin algu robes. Por a trèk ene desishon. Por a trèk ene desishon i esaki no a bai, pero awe, ya, pa mantené poder, nan tin ku hasi lokual e koalishon aktual Ke men, ke. lokual ku pueblo tin ku komprondé ku no tin ningun Mi ta sinta aki nan ningun interes pa pa mi no bisa kon e kosnan A bai di a bèrdat. bai di bèrdat. Ke men lokual ku ta pasa den ministerat i lokual ku mi a eksperensiá den ministerat i foral ke proseso di hospital nobo manera mi a splika ku asta nos a bisa mi ta bolbe bisa atrobe ku asta minister Wilson tabata un di esnan ku tabata bisa ta tur ta tur djarason ta salubridat. Ta tur djarason ta salubridat. Pasobra ta un proseso grandi ta tin, proyektonan, masha hopi proyekto mará na e parti seguro básiko i nos a haña informashon kompleto over dje esei. I na momento ku a tuma e desishon di Amstel, mi no tin e fecha naturalmente serka mi, pero e beslissing te Yüni. Yüni, yüni 2012. Na momento ku a tuma e desishon ei, tur hende ta tei presente, tur hende a bai eens, ta tin un konsenso, tur hende ta sa. Mi ta kere lider politiconan tambe ta a share esey cu otro naturalmente, dus. No tin pakiko di bisa ku niende no tabata informá. Ke men laga nos, laga nos den pais aki ban kuminsá bai to the facts en realidat. E e desishon tabata ta di un embergadura muchu grandi Monk pa un lider awe bin gaña ku e no ta na altura, ku e no sa kiko tabata aconteciendo y bo tin razon ate aki, e ta, no sorry, e ta decision di diesinku di juni 2011 tabata un di e decisionnan y asina aki durante aña Kanando biniendo den direkshon di e desishonnan final, bo tabata tin desishonnan tambe tres di augustus 2011 i esun ultimo ku tabata ta ya na momento ku destaho publiko a tuma lugá tabata ta den den 2012. Kaminda e proseso a kana i no unu, hopi, hopi checks and balances ta tin denter e proseso aki. Pero Manera bo sa mes por a tende Hodge bisa ora atei, e p'e tuma e desishon di kambia Amstel su proseso pa un otro, e ke un vrijwaring. E japonesnan den bou tambe ta ta ke un vrijwaring. Pero ki ta pasa, e manera bo a splika, e vrijwaring no ta kita e risiko dje claim. E no ta kita ku den bo begroting ta bin un un reservering di shen miyon pa un posibel claim. No, pero el a kontest'é tambe. Un di e preguntanan ku m'a hasi den primera tanda ta, pregunta number ocho, si akaso lokualnan por bai tin komo reperkushon ta presupuestá den presupuesto di pais Kòrsou. I su kontesta di Prome Minister demisionario, señor Daniel Hodge tabata ta, No. E no ta presupuestá. Anto kiko ta bai sosodé djabièrnè awor, pueblo? OB. OB ta bai subi di 6% bai 9% komo un di e medidanan. Boso a kampañá den kampaña elektoral di 19 di òktober pa OB bai subi 6 pa No, mi 9? di ningun partido. Ningun partido? Ningun partido. El a nase ki dia? Ki dia idea? Ken a bin ki idea aki? E ex secretario general di Finanzas. Señor Jardin. Henter e maneho aki ta un maneho pa manera mi ta bisa semper pa salbaguardia cierto sectornan y naturalmente saca tur locual cu tin cu saca pa e pueblo pa crea espacio pa atrobe fia sene den sector financiero. Correcto. Shownan medida y mas medida. Anto subi awor aki facebook dot com slash schottegerrit wak e invitacion cu nan a saca ayera. Pa e reunion públiko djabièrnè awor den salanan di Ansenstraat di Parlamento di Kòrsou pa subi OB. Anto, manera mi a indiká na diferente okashon, ami ta rabia. Ami ta rabiá. Mi ta konsiente ku tin otro prosesonan i otro akshonnan kaminda nos por buta e pais aki produsí sèn en bes di kada bes rekurí na e rekurso mas fásil. Bai buska den e 150 mil habitantenan wak kon nos por tapa burakunan den e aparato públiko. I skucha e spòt aki un bia mas. Kòrsou T'esaki b'a vota p'e? T'ei subi OB te 9%. A pasa medida i mas medida. I ainda tin mas medida pa bin. Kòrsou, t'esaki b'a vota p'e? Ami ta Gerrit Francisco Schotte, bo eks Prome Minister, parlamentario pa MFK. Mi ta invita bo pasa sede na Saliña firm'é! Firma abo tambe e resolushon di e reunion públiko di MFK di 3 di aprel último. Firma bo tambe pa huntu nos kambia nos sistema elektoral i eliminá ladronnan di asiento ku ta kue poder sin sosten di pueblo pa despues bati nos ku medida. Kòrsou no! Esaki no ta loke nos a vota p'e. Pasa sede di MFK di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa sinku or i abo tambe firm'é! Kòrsou, t'esaki bo a vota p'e? Ami ta Gerrit Francisco Schotte, bo eks Prome Minister, parlamentario pa MFK i mi a firm'é! Shonnan, djabièrnè otro siman, 19 di aprel, nuebe or di meinta, ta start e reunion públiko pa pasa e medida di subi OB di 6% bai 9%. I, Carlos, durante di gobernashon. Bai yegi tende konseho aki subi riba mesa di parti di esnan ku ta atendé ku Ministerio di Finansas? No. I di otro un banda e no e lo no generá diesshete mion. 17.8 mion. E no lo generá esei pasobra Dikon no? e sla ekonómiko ta masha grandi mes, e demanda, e bo koopkracht ta baha i naturalmente e benta di e e establesimentonan tambe ta baha. E úniko forma ku e por generá diesshete mion na momento ku bo tin un inflashon i bo tin prijsstijging, boso no tin control riba prijs tampoco, si ta e unico forma cu e por genera diesisiete miyon. Pero echt un demanda basa riba volumen, basa riba e propio consumidor cu ta cumpra y tin e koopkracht, e e medida aki lo no genera. Y mas ainda cu awor aki, y mas ainda cu awor aki e e retraso pa traha hospital, naturalmente e impulso economico tambe lo hay un retraso. Ke men E henter e parti kaminda nan a kalkulá ku ta 1500 pa 2000 hende ta bai kas, mi ta kere lo ta un 2000 pa 2500 hende ta bai kas, i e mas un kalkulashon di e impakto ekonómiko no ta no tin un kontra lo no tin un kontrakshon di 2.2 punto negativo di ekonómiko pero kasi alrededor di 3 pa 3.2 punto ekonómiko negativo. 3 pa 3.2 por shento Por shento. komo kontrakshon Komo kontrakshon den nos ekonómiko ekonomia. den nos ekonomia. Ke men e kos aki ta devastador. E ta devastador e parti ku ta bai Zeehuis. Ora bo sinta pensa, praktikamente bo ta privatisando bo hospital. Sí, pero bo ta bai tin un buraku den bo presupuesto ku bo no por dek ku nan ta bai bin ku un otro medida pa tapa e buraku. Bo tin dos buraku. Bo tin e buraku di e posibel claim di shen mion. Korekto. I bo tin un buraku èkstra, eigentlik tres. Pasobra bo tin e defi-, e risiko di e claim di shen mion. Bo tin e parti di e retraso ekonómiko ku ta 50 mion. Ku ta esun mas grave. Sí. Anto bo tin tambe e parti di ora bo laga terseronan hasié, sektor privá hasié kompletamente, lo bin un rekargo riba bo budget di kasi alrededor di 30 pa 35 mion èkstra. Pasobra lo tin naturalmente gastunan di interes, lo tin bouwtoeslag i naturalmente lo tin un rendement ku ta un 10 por shento èkstra tambe na momento ku sektor privá kompletamente hasi esaki. Ke men Banda ku bo tin un 150 miyon di budget kaba di hospital. So Sehos ta un 150 miyon su eksplotasi ta. Advent ku. No, pero nan tin un debe tambe di 140 miyon ku tin ku wòrdu saneá. Si, pero mi ta yega nan. Advent ku Tams huntu ta 40 miyon. Ke bo tin un 190 miyon, gobièrnu 85% ta di gobièrnu ku ta 160 miyon. Ke men gobièrnu awor aki pa e hospitalnan tin un 160 miyon kaba di responsabilidat. Responsabilidat. Riba dje ta e budget ta keda mesun kos, pasobra bo eksplotasi ta bai subi, e ta bai krese, pero riba dje ta bin e claim di shen miyon, riba dje ta bin e 30 miyon extra. Di retraso. E 50 miyon di retraso i e 30 miyon extra di tur e toeslagnan ku ta bin na momento ku bo laga terseronan so konstruí hospital. I de paso bo tin e kontrakshon ekonómiko pasobra e no a start den 2013 Ke i men bo tin wak. ya kaba koopkracht base ku nos E menshonaba. verhaal ku bo ta bisa mi ku bo ta laga Sehos bai hasié i bo tin gruponan di sinku, sinku shen, seis shen, e grupo ta bisa bo ken ta para garantia pa mi sèn? Korekto. Sehos no por hasié pasobra Sehos téknikamente ta fayit. Pueblo, laga nos ta honesto ku ku bosan i na final di dia semper ta gobièrnu i gobièrnu su forsa ta bosan. Ora e hospital sali gobierno tres bia mas tanto ora e grupo X a trahele, abo ta bay pagele. A traves di e prima, SVB ta bati na porta y ta bisa cu tende aki mester bin un ahuste y normaliter tur aña caba nos ta weta cu seguronan priva ta manda un carta regular pa abo bisando bo cu tende aki pa motibo di indexering Inflashon, nos tin un indexering den e primanan ku ocho nuebe por shento i ta asina, that's it, bo prima ta bai subi. Pero e realidat ta ku ta pais ta paga i ta pueblo ta paga na final di dia tur e fondonan ku tin salubridat públiko. I ta esaki ta juist e ròl ku gobièrnu kier a vigilá pa trata di baha Drecha e eficiencia di un maneho di hospital pa asina su responsabilidad financiero por baha den direccion di locual ta cuido, den e caso aki, di hospitalzorg. Correcto. Y lamentablemente manera nos ta weta e decisionnan descabeya, claro, mi por compronde e punto di salida di e gabinete dimensionario di profesionalnan cu ta exigi un vrijwaring pa nan por cumpli cu e mocion di djaweps anochi. Pero ora bo cumpli cu ne mes, locual cu nos a papia no a kita. No. E claim no a kita, No. e retraso no a kita, Tur ta bay sosode. e toeslagnan extra no a kita. Ke men tur ta bai sosodé tòg. Sí, i nan bo ta rekonosé un kos, kobardia. Introdusí un zakenkabinet ku pa kolmo, pa no yam'el e zaken pasobra ta din ku Cleopa tumbando gobièrnu tabata papiando ku mester bia un zakenkabinet. Wiels, pa e no usa e mesun palabra di e dosnan ku a tumba e gobièrnu, a disidí di yam'el un takenkabinet, anto e no a dura ni dos luna i binti dia. Dikon? Pasobra nan a duna nan un opdracht ku nan no por kumpli kuné, pasobra kumpliendo kuné nan lo trese tur lokual Carlos ba kaba di menshoná na pueblo i ta prohibí Korekto. pa lubida. No, e ta un desaster, un desaster kompleto e ta. I manera bo a bisa, e forsa di kompra a baha kaba Seca nos pensionadonan. Correcto. E forsa di compra en general den e pais aki a baha caba. Ayera nos a tin un recorido. Restaurantnan, Waaigat, Punda, Saliña, Boogjes. Hardwarenan. No, hardwarenan pa cinco ora y media di tardi ya caba parkeerplaats morto morto. Ta manera lugar no habri mes Correcto. durante dia. Shownan, nos ta den un pais caminda nos ta biba Ku un pilar ekonómiko manera turismo fuerte, kaminda ta propulsá divisas brutu den nos ka, nos ta na un miyon turista kompa den e kompilashon di turistanan ku ta yega atrabes di aerolinianan i tambe esunnan ku ta baha for di barkunan krusero. Nos tin un pilar ekonómiko ku ta nos refineria i un di esnan ku tambe ta fuerte, tabata hopi fuerte den pasado, pero a bende henter e parti di offshore ku un otro pais den Reino i finalmente awe Ora bo wak lokual ta nos ekonomia propio, nos habitantenan ku ta drei rònt, pa abo, abo ku tin un negoshi, un panaderia, un toko, un supermarket, un minimarket, un tienda di bende lingerie, un tienda di bende paña, abo, e ekonomia lokal aki, n'e momentonan aki, a pèrdè su forsa di kompra. A pasa un basisverzekering kompletamente robes. Nos a bisa nan, nos a vota kontra, bisando nan ku bo no por introdusí e basisverzekering di e forma aki. Awor aki bo por a tende anunsio di Minister Whiteman, ku a bira polítiko tambe, ta tira yen parada ku charada polítiko i e ta bai kuminsá wòrdu atendé polítikamente. Ta bai den bo selashinan pasobra no lubidá, señor Whiteman tabata inspekteur di Salubridat Públiko. Dikon bo haña e fraude di e dòkternan ku tabata kobra e pashèntnan kèsh plus ta manda nòmber di e pashènt bai kobra via SVB pa otrun diagnóstiko ku bo no a duna hende? Ke men, e pashènt a yega serka e dòkter, e lokual ku el a bin hasi no ta wòrdu pagá dor di su seguro, e ta paga kèsh, pero e dòkter ta pasa tòg un faktura pa e seguro, Cobrando nan un otro un cos cu bo no a bay haci seke dokter. Correcto. Un tin transparencia. Unda white man a keda? Huurman a bini, huurman a drenta OK di hospitalnan, anto ripara cu hendenan ta cana reglanan completamente, no no tin regla. Mester bin ordu. Unda white man ta ta? Su cabes mane avestruz den buraco y bounan? Anto awor ki bo ta minister? Anto tin un Hulandes ku no tin relashon ku niun hende, konosé niun hende den e pais aki, ta hasiendo su trabou komo debe ser, anto awor aki bo no ta verleng su kontrakt. I ta e mesun minister ku a indiká poko di ku e spesialismo ku tin pa ku un inspektor di salubridat públiko n'e momentonan aki den e bagage ku tin di eksperensha i tambe bagage ku mester tin di spesialismo no tin na Kòrsou. Ta p'esei a bai buska Riba e merkado hulandes, anto haña hürman. Pero tur e kosnan robes ku hürman ta señalando, Whiteman, ke el a hasi e último dos añanan? Bon, m'a tende señor Whiteman su su deklarashonnan lastu, anto el a bisa, e ta bisa, el a bisa tambe den un entrevista ku awor aki tin, awor aki laga nos bisa inspekshon di salubridat haña bida. No, no. Brevet van onvermogen. No, no, que me, no, no, mi ta bisando locual cu el a papia den un entrevista. El a bisa cu awor aki toezicht y inspeccion di salubridad a haña bida di berdad. T'esey el a bisa. Anto naturalmente lo bo tende cos y bisa, pero bo mes tabata inspector un tempo, pero. Un tempo no, dos aña, Carlos. Pero banda djesey no, locual cu ta bay sosode den nos comunidad no, Ku bo ta bai krea ke ora ku bo ta kreando desempleo. Bo sa ku bo ta bai krea desempleo. Ke men 6 mil hende ku ta desempleá awoki. Ta bai oumentá. Ta bai oumentá. Bo sa. ku no tin ruimte mas, laga nos bisa, pa mas medida. Bo tin ku bo tin ku bai tuma mas medida pasobra komand'é ku awor ke ta bini na beurt empleadonan públiko tambe. Ke men Korekto. Kuater medida ku ta bo na kaminda demanda sigur. atrobe, bo koopkracht dje parti ei ta bolbe baha atrobe. Anto banda dje esei bo ta tuma desishonnan ku ta retrasá e impulso òf por tin retraso di impulso ekonómiko. Ke men nos ta drentando, bo por bisa, e era atrobe di gabinete Puriey bin ariba. Paso hende lo no keda na Kòrsou. Hende lo bai fo'i Kòrsou i mi sa di hopi hende ku a bisa mi esei kaba. Profeshonalnan yòn, muchanan yòn. Sí, muchanan yòn ta bisa bo tende ami si ta bai, ami si ta keda. Korekto. Korekto. I shownan, wak, tin tin diferente punto. M'a bisa awe un programa kargá, pero esnan ku por papia kosnan bèrdat. Mentira no ta fit mas den e agenda di e pais aki. Paso ora bo ta aki, bo ta papia yen kos, pero ora bo ta sintá na Hulanda, bo no defendé niun yu di Kòrsou. Nan di ku bo bo ta Zwarte Piet, bo a keda hari so. Nan a ribu den tere sala, awor bo a kore bin Kòrsou. Nan a saka un un video ku yama Onder Elkaar, awor bo ke grita tur dia for di Kòrsou. Ora bo a yega Hulanda, ki bo a hasi? Nada. Ora bo a bai Radio ein, Nan a pasa bo un klestek, nan a bisa bo un bèrdat, ba gaña, paso ba bisa bo ta hinka nan den saku, ba bisa, Carlos bo ta testigu toch? Pero mi mes ta tei toch? Toch? Mi mes tin un saku na kas, te ainda. Korekto. Ante saku, kie ta kemen? Mi mes tin un saku pretu na kas E ta kemen e saku di Zwarte Piet? Paso te kaminda mi sa e saku di Zwarte Piet ta di saki pita, ante saki pita ta bash. No, den wak, no tin espacio manera bo ta bisa pa mentira, nos a bira comico den e pais. No tin palabra mas, ke men su hende bisa un palabra awoki, bo sa ku mañan en berdad e palabra ta konta si of no. Ta bai Hulanda en berdad, henter e gabinete bai, mas mi sa kuantu bia nan a bia pa bai Hulanda den e tres luna aki. Mas hopi bia nan bia, parlamento tambe bai Hulanda prome mes ke gabinete sinta ya ta tin parlamentario na Hulanda kaba, mi no sa ku ken nan a kombersá. Anto na momento en bèrdat di defendé e pais aki, di defendé e pueblo aki, di di demostrá en bèrdat ku bo ta patriota, anto e ora ei ta bin e e parti kómiko no, ta bin e parti kómiko i e parti kómiko mi por sigui den dje pasobra en bèrdat Rintintin a bin bèk, el los los panchos, Llanero Solitario ku tur ese hende ta sinta awor aki en bèrdat. Papia koe kèns tur dia den programa ku hende Llanero Solitario ta Llanero Solitario sinta ai OB 9% sostené dor di Glenn Sulbaran Llanero Solitario ladron di asiento el a yam'é tur sorti kos A te sinta enanan shownan djabièrnè awo nuebor di meinta, diesnuebe di aprel 2013. Frakshon di MFK tin ku rabia? Nos tin ku sali na defensa di e pais aki? Mira bosan yena salanan di Ansaekstraat. Laga nan sinti e rosea, laga nan pas'é, pero laga nan sinti e rosea di bo. Bosan ta bini bon disipliná. Pero nan lo sinti e rosea di pueblo riba nan lomba, wak nan den nan kara, paso ta prohibí pa lubidá lokual nan ta hasiendo ku e pais aki. Nan ta masakrando e pais aki. P'esei bin firma e resolushon, e dokumento ku a nase den Because Entertainment Center tres di aprel, kaminda tin ku para e ladronisia di asiento aki, kaminda bo ta haña gobièrnunan ku no ta refleho di bo eskoho, hendenan sin eskrúpulo ku ta sinta pasa medida kontra di bo, paso nan a hòrta asiento, anto eigenlik nan ta sinta aynanan sin ku nan tin niun hende di duna kuenta i rason. Bo sa ta wak mi aki? Gerrit Schotte, 13 mil i piku voto. Mi ta kuida e votonan ei tur dia. Mi ta krese e konfiansa den mi direkshon i e totalidat di mi movementu, mi organisashon polítiko, ku a kohe 10 mil, 19 mil i piku voto. Pakiko? Pasobra mi responsabilidat ta ku bo. Pero mester bin un reforma elektoral den e pais aki. Si no, no lo bin kambio. Es mas, mester bin un reforma konstitushonal. Klaro. Pero e reforma elektoral ta kondusí n'e reforma konstitushonal. Pero ku bo firma. Aki seis luna nos mester tin 10 mil firma. Despues di un aña nos tin ku tin 20.000 firma. I drentando den e kapítulo di un elekshon nobo, shownan nos mester tin 40.000 firma riba mesa sosteniendo e reforma elektoral pa den e pais aki bini un gobernashon di kuater aña, di lokual abo a skohe p'e. I ta p'esei awe, tratando di yuda den e kapasidat ku mi tin, e produkto ya. Carlos, abo por paga e dos florin ku 44 sèn na pòmpstashon p'e liter di gasolin? Ta masha hopi hende ku mi ta topando i foral e shofèrnan di bus ta bisa bo ku ántes nan ta yena nan tanki ku shen, awor nan tin ku shen 25. Sí, anto nan ta tank dos bia pa dia. Korekto. Pasobra nan ta tira e buèltanan, yibando yunan, yibando muchanan, transportando mayornan pa nan kuna di trabou i. I nos ta sa tambe ku tur preis a subi tambe. Sí, e tarifa, anto e tarifa di diesel ora e subi, e tin un reperkushon pa e tarifa tambe di transporte públiko. Dus. Ta p'esei awe, Carlos, bo lo ta testigu. Nos lo duna bosan e produkto ya ayera maten despues di ocho dia. Mi chèk, ora m'a bai Vandis, m'a skibi un chèk kuater di aprel, april. M'a tènk mi tanki. M'a skibi un chèk di 190 ku 11 sèn pa mi tènk mi outo. Ayera 12 di aprel, m'a tènk despues di ocho dia. Carlos, mi tabata tènk kada sinku dia. Mi ta usando un produkto ku yama Extreme Fuel Treatment di e kompania Senta Global. E produkto aki mi tin tres bia ku m'a tènk kaba ku mi ta usando e. Mi ta bezig ta kore ocho dia ku mi tanki. Mi tin un efisiensia di gastu di kombustibel otro for di ayera. E produkto aki ta inkribel i m'a bisa, ami, Gerrit Francisco Schotte, ora mi sa di algu, algu bon ku por kambia bo kosto di bida, mi ta share ku bo. Mi no por ta esun ku ta priva bo di esaki. Ta p'esei awenochi mi tin 35 dje pakinan ku nos a duna djasabra siman pasá, e promé 35 personanan ku yega akinan na Radio Mas su kantornan kaminda studionan ta kaminda nos ta transmitiendo na e momentonan aki live, bo ta haña el e regalo pa kortesia di Vandis. Vandis a sponsor nan, mi ta duna bo nan gratis. Dikon? Mi tin ku share e lokual ku n'e momentonan aki den mi, den mi ekonomia finansiero propio ta hasiendo ya kaba un kambio. 35 dje pakinan aki di e tamaño 10 mililiter Extreme Fuel Treatment nos ta duna be, ami ku Carlos Monk ta sinta aki nanan, nos ta terminá e programa, nos ta duna be gratis. E produkto aki ta kambia E forma ku bo ta konsumí kombustibel den bo outo, den bo trùk, den bo loke sea, lokual tin un motor i ta usa fuel, shonnan, e ta duna bo efisiensia di gasolin. 35 paki, esnan ku yega promé ta bebe awa limpi, Extreme Fuel Treatment, un paki di 10 mililiter, nos tin 35 pida i lo bañ'ele regalo. I esaki di mester ta e maneho, no? E maneho mester ta i dirigí, nos tabata riba esei tambe, pa baha kosto di bida. Klaro. Halsa kalidat di bida. Halsa kalidat i baha kosto di bida. Baha kosto di bida. Baha kosto di bida. Ke men, nos ta tentando era ku kosto di bida subi, bo kooperacht ta baha. Kosto di hasi negoshi a subi. Kosto di hasi negoshi a subi. Lo no bin inkremento di bo salario mínimo. Lo no bin incremento di, lo no tin incremento di bo salario minimo den e gobierno aki. Lo no tin ningun incentivo tampoco pa casi nada, ta medida y mas medida. Ta na caminda. Y ta, y, y nan, e, e, e parti caminda ta splica cu si bay Sehos ta tra, ta bay, ta bay haña ruimte den e begroting pa bo fia cen, Ta un verhaal e ta. Di kuen ta verhaal? Pasobra bo tin e claim di shen miyon ta kologa den bo begroting. Na kaminda. Na kaminda. Kua ruimte bo ta krea bo tin e claim di shen miyon ta kologa den bo begroting, bo tin extra budget ku bo tin ku bai paga ora bo bai privatisa hospital tambe. I bo tin e 50 miyon extra di menos ku bo ta bai haña of di e retraso economico dor ku bo a retrasa e impulso economico tambe. Claro. Ke men bo no ta creando ruimte den bo begroting, al contrario, bo ta haciendo e begroting, bo ta dunando menos espacio pa tin impulso economico. Claro. Pero mientras tanto nos ta papiando di cosnan sensato. Carlos, m'a komprondé ku den koalishon nan ta diskutiendo ken nan ke favoresé pa bira gobernador. Bo a tende nòmbernan kaba? Aki aya bo ta tende rumor naturalmente. Korekto. Stanley Betrian, e golpista di 29 di sèptèmber. Nos a tende tambe e aktual minister di ekonomia tambe ta purbando, señor Steven Martina, i tambe tin Djablabla. E ex Tweede Kamerlid ku ora nan a puntr'ele den prensa hulandes ku Sharon, Prome Minister Sharon di Israel, magina bo, ku el a pidi asilo. Anto el a el a el a bai kontestá hopi bon kiko, anto resultá ku Sharon, ex Prome Minister tin lunas den koma. Despues nan a puntr'el di e terorista djablabla, anto en bes di bai kontestá ku e ntende di e kos, el a drenta den e kos, anto resultá ku nan a inventá e historia di e terorista djablabla. No, Anto e e tresnan aki ta den pipeline, Ke men anto bo bisa den medida y pipeline. mas medida na caminda, anto en bes di cu nan ta papiando con ta traha un flankerend beleid pa tur locual ta bay tin un repercusion riba abo, abo bo economia financiero na cas, shonan, nan ta bezig ta discuti con ta reparti poder, anto wak ken nan ta favorece como candidato pa gobernador nobo. Miembronan dje Black Jack Set. Core, asina ta yama nan. Shonan, nos a yega na final un bia mas di e programa aki. E tempu ta korto, hopi kos pa nos share ku bosan. Ya, e manera mi a bisa, awe a base di hechos, a base di hechos i hendenan ku por papia e bèrdat. I pueblo, wak, e problema aki, bo mester di trese kambio. Nos mester di e firma. Mester di firma. Nos mester di e firma pa nos bini ku un reforma elektoral. Elektoral i despues e reforma konstitushonal. No por otro. E hòrtamentu di asiento aki tin ku terminá. I shonnan, e lokual ku ta na kaminda, e lokualnan ku ta sosodiendo den nos pais, ku ta bezig ta impaktá nos bidanan, penshonadonan ku a kaba di paga nan hipotek, a yega i ta doño di nan kas awe ku tur e medidanan ku ta na kaminda. Abo ta esun ku lo bai atras sigur i bo entradanan no tin indikashon ku nan lo subi tensei bo bai buska un manera di traha bèk di nobo siendo ku pa bo edat hopi lo ninga bo. Esaki ta e realidat kaminda awe nos ke duna nos kontribushon di wak un manera òf otro di baha bo kosto di bida. P'esei awe e produkto ku mi a bin ta papia di dje ku ta kambiando mi realidat Pasobra mi tampoko no por paga e preis ku tin eifó ni p'e diesel ni p'e gasolin. E ta afektá tur hende. P'esei awe 35 dje página aki disponibel pa bosan. Esnan ku yega promé lo bebe awa limpi, e ta grátis i nun dado momento nos lo duna bo e splikashon tambe kon pa bo hasi uso di dje pa abo por tin satisfakshon. I nos ta dispidí un bia mas danki pa a permití nos drenta den boso kas. Carlos Monk, danki. Danki pa e oportunidat. Pa Semper na ordu. a sinta i habri bo kurason i tambe tur lokual bai eksperenshá di bèrdat den Fòrti ku pueblo di Kòrsou. Laga nan rabia luma, paso tin mas shownan, tin mas eks ministernan ku a sinta pa otro partidonan den gobernashon di Gabinete Schotte ku lo sali bin dilanti. I nan tin ku bin dilanti. Pueblo meresé di sa e bèrdat i nunka mas bai tras di hendenan ku ta papia mentira tur dia i in un dado momento no ta trese e bèrdatnan pa di bèrdat e pais aki por goberná. Bo sa tur kos mihó ku tur hende, bo ta gobernando awor aki i mira unda nos ta bayendo. Pueblo, nos t'ei, sala di studio mas aki ta yenando kaba, nos lo konta, nos por yuda 35 hende Yega, mi no ta wetando e total, mi sa cuanto hende tin pafó, nan ta coordinando y fonan, pero yega, nos lo duna bosan y mi ta kere pronto lo tin e producto aki accesibel pa bo poñele any varios caminda pa por cumpra. Pero danki pa permiti nos den boso cas, nos ta bay laga bo cu e spot tambe di Bin firma, bin sali bin firma. GB Doran a bin firma kaba, Chicho Jonker tambe a bin firma, Chester Peterson tambe a basha su firma, lanta su famia kompleto ku tabata ya kaba drumiendo, nos tabata mitar di dies di anochi den simai na su kas, el a lanta nan bin firma. Dikon ta importante pa firma e documento aki cu ta duna nos sosten di boso banda pa nos por trece cambionan real den e pais aki, pa hendenan stop di horta asiento, forma gobiernonan di traicion y klap nos cu medidanan cu simplemente nos no por paga mas. Danki, un felis anochi, un dushi weekend verder i te djamars anochi awor, nueb'or pa dies'or di anochi. Prohibí pa lubidá. So ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda bou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mi.